media butung phanta karton pajero lapen ke ladak nelitum Puluni constituency lapen do kobe Karbi Anglong lapen di mausa ora phanta Puluni constituency hoipen nalikum kado phanta karton pajero kadong lasilahen lo kedam tang tarik ing koira trok MP election dam det pen lapen result pi det pen api nelitum Puluni constituency kado kobe APSLC phan ke kroi lapen APSLC long nangka cirap ceto dun risoi jang pendang lok ke thegi ding atum hastame nelitum Puluni constituency bitung pen kachuru alam thebang awila kasih pinia bangke kewang nang kok alam thebang ke lahen lo Puluni constituency rat ado we APSLC phan ke kroi lapen PS atum ke claim ke dam lapen ke la women youth lapen parent body do an PS committee do an phang tame nelitum pini bangke la nelitum Puluni abitung hoipen nalitum kato phanta kachuru ji pusi pini media thengno bang na kok la silahen lo nelitum Puluni constituency PS bangke long koira throk do la long koira throk ang bong pen elitum APSLC ke hai bangke long krit throk bangke hai pondet lo la song bong pen nili APS tame porhing tung usim tarabasa le LP school right wing along sitame elitum APSLC hai pondet lo lapen usim tarabasa leving sitame hai pondet lo lason thak thak si habekro LP school long sitame elitum hai pondet lo lason thak thak si Bisnat Kothar LP school long ta hai pondet lo Puluni circle right wing lapen left wing long sitame elitum hai pondet lo lapen Klimso long ta hai pondet lo lapen Thokwam long pi LP school long ta hai pondet lo lapen Tarabasa right wing lapen left wing sitame long ni wing sitame hai pondet lo lason thak si Langherang LP school long sitame hai pondet lo lapen Udhorjan right wing long sitame elitum hai pondet lo tonak thak si Digholpani right wing lapen left wing along sitame elitum hai pon pamelo sonak thak si Karkok ME school along right wing along sitame elitum hai pondet lo lapen an par sitame elitum Hauraghat LA ke par lo Rongkut Matikola LP school left wing long sitame elitum si hai pondet lo la long kret rok abangke elitum Puluni constituency yang elitum APSLC chi hai pon pamilo lasi kado kabe PS along ke claim ke dam ke thegiding lapen hadakar pu ke en ke Japon atum anaphan sitame lapen ke women youth atum anaphan sitame nelitum Puluni constituency abitung pen churura petpo asa nanglitum phan churulo ke claim ke dam ke chipatu thegapot ansuse nanglitum phan non ke bangjar ni sitame arnam sitame ansuse hirjumi padina ase nelitum uthot nanglitum kaddo kabe Puluni constituency hoi phan kachuning riye bangke la hello non ke bangjar ni sitame elitum APSLC ke claim ke dam labangso along ke nanglitum ta ningchipoi AC ningchipoi era APSLC labangso party along ke claim ke dam ke do thibja phan ningche the thibja phan si nanglitum kaddo goi phanta nelitum Puluni constituency committee hoi pe nanglitum phan keropa jirlo lapen ke elitum ahok lotima non MP election elitum langdam puludangte remdet lo remdet woi fit sitame elitum penang an ta constituency Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong constituency koira throkang bongpen elitum long sirkep a constituency ke hai pondet lo sondak thaksi di mahoso jame long koira nar ke ba constituency ang bongpen gorom panai homosti abangke haladak sidame hai pondet lo pulatangte la MP constituency ang bong pangrum pet la langdam polong te constituency ke ba bangke litum hai pon pamelo lase ladaka bangke litum munthi damelo non ke bangjar ni MLA election bangke APSLC atumsi hai pon pu bangke ningche thepon lo lase kado we phan sitame nelitum Puluni bitung pena bangke churura pet pon ang litum kado we phanta la non ke bangjar ni anstame APSLC ke claim ke dam matangte GI kathar sar ke Japon labangso inglong aso
labang so jakong ke do an ilitum tang nangji lapen artikel 244A matang te autonomous state long nangji pula bangso apar tialong EPSL tialong kat to ko ke the kiding risu jang aklimang phar lapen ni marlia tu masong atu an sita me ke do pet ja phansi miliga do phanda chuning di ponlo lapen ke jasemet pet militum Koloni constituency committee afan tame isi ke chuning ri bang tela henlo ilitum ke dam tang MP election cepaduk penangan cepaduk pensi penangan piasa bang ke hai ponlo nang litum kat dogo istame non ke bang jarni an sitame Koloni constituency committee bang ke litum pang tang rak pensi ladak Koloni constituency ke bang jarni an sitame litum ce pahai ponang ji pusi nang litum kat to ma chuning ponlo lapen ke puthot nili Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dimau so rada pansitame ilitum non kedam tang MP labang so kilik phai bang kelitum cilangdam pulutang te phai bat weklo laso ke bat kopi pasi bat nang kok ma pulutang te nang litum kadok kabe Dimau so lapen West Karbi Anglong East Karbi Anglong arat APSL si apan ke kroy lapen ke claim kedam alidar satum pe cepado ka farman lo lapen ke hala elitum political platform long nang dudun delang pusitame hala ke the kiding lapen ke risoi jang atum sitame APSL si afwan vote nang ke jogdun madang ke APSL si candidate afan elitum afan labang so phai nang e pa badun thega podang litum kat to ko fan sitame nelitum Koloni constituency butung atum hoi pen nang tum kat to fanta kero pa jerlo si nona bangke nili kaddo kobe Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong di Dimau so fansitame ke bang jarni non puthot MLA election bang tulipo non 1.5 bosor pena philo pulangte nang lituma fansitame nili tum Koloni constituency hoi pena bangke ele tum APSL sia party bangke chepang tang thip nang ji lapen do thip nang ji pusi kaddo kobe arpu ke en leaders do ana fan lapen ke the kiding risoi jang lapen injil Malaya tom fansitame nelitum Koloni constituency hoi pena kero pilo lan hendo nang litum kaddo we fan akero bangke kardo